Prezidente Repúblika José Ramos Horta lamenta ho mandadu husi tribunál hodi haruka PNTL detein reitór UNTL ho vise-reitór no mós xefia na'in-haat seluk ho aljema. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Portu Dili sesta ne'e hateten, rai ida-ne'e tenke hatudu respeita ba ema nia dignidade. No prezidente lamenta ho desizaun husi tribunál ne'ebé haruka PNTL tau aljema ba reitór no kargu xefia sira-nia liman. Tanba nia sei inosente hela. Ó tau ona aljema. Ó tau aljema kuandu ema ida aprezenta ameasa boot. Eis-reitór ne'e ameasa boot, nia atu halai ba ne'ebé. Mas, tanba sira la hatene liu lei, la hatene liu prinsípiu. Hatete ba bem kuandu. Signifika katak prezidente lamenta ho atuasaun PNTL ba reitór? Ha'u lamenta de'it, ha'u kondena. Labele halo nune'e, ha'u hatete dala ida ona ba komandante jerál PNTL. Ha'u hatete dala ida ona, aviza ona KAK. Imi labele bá halo taer ema arbiru, hakarak investigasaun, halo investigasaun, bolu ema ne'e bá kuartél, bá ne'ebé-ne'ebé tenke bá. La'ós halo be emboskada ba nia iha Karimbala, nia fila husi NTT, tau aljema. Prezidente Repúblika hateten, sei tau aljema bainhira ema ne'e komete kazu omisídiu ruma. Maibé, reitór sira sei inosente hela, tanbasá tau kedas aljema. Xefe Estadu hateten liga ho kazu PNTL detein reitór no xefia sira uza aljema, ida-ne'e la'ós lamenta de'it, maibé kondena maka'as. Tanba ne'e, Prezidente Repúblika sei ko'alia iha Konsellu Superiór Defeza no Seguransa. Emerenciana Pinto, STL News.